A lxir, a lxir d rrbeḥ fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi di ɣur-i, tebɛet-iyi-d ad twalim acu ara d-nexdem. Dagi-ni sɛiɣ nnefṣ n lkas n zzit, zzit uzemmur, rniɣ-as ticcert, ciṭ n ifelfel aberkan, lkusber, lkusber iẓdan, lkemmun iẓdan diɣen takit, iḥemmel ayagi ara d-ssewweɣ, iḥemmel lkemmun, rniɣ-as ifelfel azeggaɣ, twalam-iyi-d, ifelfel azeggaɣ itɛedda, rniɣ-as taɣenǧawt, taɣenǧawt tamecṭuḥt ara ttqissiɣ umeɛna n ṭumaṭic n tbewwaṭ, rniɣ-as lmeɛdnus, lemleḥ akked lemleḥ, ttuɣ tliqal lemleḥ-nni, ḥerceɣ. Rniɣ-as lemleḥ, ḥawel zid-as akka ciṭuḥ n lemleḥ. Bon, yal yiwen ad iwali amek. Dagini, yal yiwen ad yi-d-yini acu-tt le poisson-yagini. Xedmeɣ-t, twalam-iyi-d, nettoyiɣ-t, mačči nekk i t-nettoyin, ur skiddibeɣ ara, anda akka i t-id-uɣeɣ, nniɣ-as nettoyi-t kan, seqcer-iyi-t-id akk, ṛṛeḥma-nni n talwit, fiḥel ma terniḍ-iyi ccɣel. Wwḍeɣ-d s axxam, ɛawdeɣ-as kan akk alali. Slaleɣ-t bien. Walit amek i s-xedmeɣ, nɛawen gezmeɣ-t akk akka, ur ken-ɛniɣ s unegzum. Xedmeɣ-as la marinade-nni. Twalam? Skecmet-tt, ẓram, sgit, skecmet-tt akk akkagi daxel. Ttuɣ diɣen takit le citron-agi, tili le citron-nni ar la marinade-nni ad ternu. Mais normal, xedmeɣ-as akk akkagi, ẓẓmeɣ-as akk, xedmeɣ-as akk akkagi sufella. Maɛlic, ǧǧiɣ-t. Dagini ur neskiddibeɣ ara, wwiɣ-tent-id ṣṣbeḥ. Rriɣ-tent akken, mariniɣ-tent, rriɣ-tent s afrijidir, qqiment akken armi d l'après-midi yakk i tent-ssewweɣ. Dagini ṭṭfeɣ-d lebṣel, twalam-iyi-d amek i s-xedmeɣ i lebṣel-nni. Lbaṭaṭa, lbaṭaṭa gezmet-tt kan akkagi, ur tt-gezzmet ara d tazurant, ur tt-gezzmet ara d tareqqaqt. Kkset-tt akk de côté. Ad d-uɣaleɣ ɣer tḥutiwin-nni-inu. Ad kkseɣ-tent-id daxel la marinade-nni. La marinade-nni d-yeggran akkenni, sɛeddit akk daxel-is lbaṭaṭa-nni. Akka. Sɛeddit daxel, ur nḍeggir ara quand même la marinade-nni, deg-s ad tmarini yakk bien lbaṭaṭa-nni. Twalam-iyi-d nɛawen lebṣel-nni, zwareɣ-t ar lqaɛ uplaṭu. Rniɣ-as lbaṭaṭa, lbaṭaṭa-nni akka, rniɣ-as ṭumaṭic, tzemrem win yebɣan ad s-yernu ifelfel, ur neskiddibeɣ ara, ur yi-d-ihwa ara ad s-rnuɣ ifelfel, le goût-nni-ines. Wagini diɣen takit, d la commande n anda ma akken ssewweɣ lefrik nɛawen l'anniversaire. Rniɣ-as, isem-is, rniɣ-as, xedmeɣ-as le poisson-yagi, nniɣ-awen le poisson-yagi, init-iyi-d isem-is, ad ken-ttarǧuɣ, ad ttarǧuɣ di les commentaires, ad yi-d-tinim, ad waliɣ ad tt-id-tafem neɣ ala. Après la marinade-nni i d-yeggran akkenni, ciṭuḥ n uḍebsi-nni, xedmeɣ-as ciṭuḥ n waman kan, balakut, parce que ṭumaṭic-agi ad d-yebru i waman, lebṣel-nni ad d-yebru i waman, ur ttḥawalet ara aman. Akka, slaleɣ-d kan aḍebsi-nni, xedmeɣ-as, dagi xedmeɣ-as le citron. Après, ṭṭfeɣ-d diɣ taɣenǧawt n zzit uzemmur, bac akkenni ad s-yekcem akkagi akk lḥut-nni ɣer daxel, ad d-yeffeɣ yelha. Xedmeɣ-as, isem-is, sufella ciṭuḥ n zzit kan, twalam-iyi-d, rniɣ-as zuzreɣ-as akka ciṭ n lemleḥ. Ad ṭṭfeɣ-d le papier cuisson. Papier cuisson, chaque fois qqareɣ-awen-id siridet-tt, bac akken ad wen-ifaciliti lxedma. Xedmet-as-t akkagini, rriɣ-t ar lfur. Walit-tt amek i d-iwwa. Ma nniɣ-awen yeffeɣ-d d ttewḥid, yeffeɣ-d d ttewḥid. Ma am widak akkenni ur umi t-xedmeɣ, yeɛǧeb-asen aṭas, aṭas. Ihi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ssarameɣ ad tpartajim la vidéo-yagi-inu, ad d-teǧǧem commentaire.